Haleluya. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Tuhan Jesus, Tuhan yang melambai kami di surga. Tuhan kepada kita Tuhan Jesus datai ba rumah sembiang nuan kepada kita. Kami mai ati kami. Kami mai pribadi kami Tuhan datai ngagai nuan. Tuhan, sediaka ati kami. Sediaka pribadi kami Tuhan. Kami Tuhan Tuhan Jesus kita terus berdoa atas setiap pribadi kami ti datai. Dalam Tuhan Jesus kami besampi buka ati kami. Kami kelalu bekuasa Roh Kudus Nuan Tuhan bekerja ba setiap pribadi kami. Kami percaya Tuhan, Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Dalam Tuhan Jesus kami besampi Nyerahka gempuru kami ari pun sampai ujung. Kami nyerahka semua nya Tuhan ke jari Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kita semua besampi. Amin. Haleluya. Okey sebedau nya buka mic ke kitai. Ah, jaku Tuhan diambil ari Mazmur 9 ayat 1 ngagai 2 ti munyi tu. Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan enggau pengabis ati aku. Aku deka nusui pasal semua utai ti badas ti udah dikereja nuan. Ayat 2. Aku deka gaga ati belagu ngemesaika nuan. Aku deka belagu muji nuan, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Amin. Okey, udah sedia kita deka muji Tuhan? Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Kepala mic dari kita. Puji Tuhan. Haleluya. Apai ti mulia. Puji Tuhan. Tuhan Jesus apai kitai ti meruan. Amin. Sapa pangan kitai ti meruan? Amin. Haleluya. Sebedau nya, buka macha ke kitai ba Matthew 11 ayat 28 ngagai 30. Datai ngagai aku semua kita ti lelak ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu san tangkun aku, lalu. Belajar ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati. Lalu belelak ke semengat kita. Laban kangkun aku mudah, lalu ma aku lempung. Amen. Serah ke semua penusah kitai ke Tuhan. Laban Tuhan kitai tau dikelaku. Amen. Haleluya. Penuan ti amat berat ngagai iya. Oh, serah meh, serah meh, oh, serah ngagai Jesus. Iya ngubah penusah nya tau nyadi gaga. Sekali agi, mayuh penusah. Mayuh penusah ti ngelingi kitai. Amin. Puas kitai ngiga jalai keluar. Serah ngagai Jesus. Serah ngagai Jesus penusah nuan. Amin. Tuhan Jesus ulih nulung nuan. Semua serah ke. Serah meh, serah meh, oh serah ngagai Jesus. Ma nuan ti amat berat ngagai iya. Oh, oh, serah meh, serah meh, oh serah ngagai Jesus. Iya ngubah penusah nya tau nyadi gaga. Oh, iya ngubah penusah nya tau nyadi gaga. Iya ngubah penusah nya tau nyadi gaga. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan Jesus, ke pagi tu Tuhan, kami mai ati kami Tuhan, kami mai pribadi kami Tuhan, kami nyerah ke semuanya ke jari Nuan Tuhan. Tuhan laban kami nemu Tuhan, kekadang dalam pengidup harian kami Tuhan, Kami bisi udah ngenelihka ati Nuan, Tuhan. Ke pagi tu, Tuhan, kami nyerahka semua ati kami, pribadi kami, Tuhan. Runding kami ngagai Nuan, Tuhan. Laban kami nemu, Tuhan, Nuan meh Tuhan. Nuan ti deka nyadika terabai kami, Tuhan. Terima kasih Jesus. Tuhan, tu meh. pengidupku. Ku nyerah semua iya ngagai Nuan. Gaga meh aku Tuhan nitih penegak Nuan. Tuhan ku ka nyadi perengka Nuan. Tuhan beri kami ati Nuan Tuhan. Tuhan beri ku ati Nuan. Ati ti penuh enggau pengerindu. Awak ke aku ulih ngerja pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring kami Tuhan. Tuhan iring meh singkangku. Pegai meh jariku. Oh, beserta nuan ku enda takut. Nuja api enggau duri nengah arus gelombang. Tuhan nuan meh terabaiku endur aku belindung. Oh, oh. Semina nuan aja ti nulung pengidupku. Ku muji nuan Tuhan. Haleluya Tuhan. Tuhan tu meh pengidupku. Amen Tuhan. Ku nyerah semua yang ngagai Nuan. Jaga meh aku Tuhan. Nitih peneka Nuan. Tuhan beri kami hati Nuan Tuhan. Tuhan beri ku hati Nuan. Oh. Hati ti penuh enggau pengerindu. Awak ke aku ulih kerja pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring kami Tuhan. Tuhan iring besi kami. Pegai meh jariku. Oh, beserta aku tak takut. Nuja api enggau duri nengah arus gelombang. Tuhan nuan terabaiku, endur aku berlindung. Oh, semina nuan aja ti nulung pengidupku. Ku muji nuan Tuhan. Tuhan iring kami Tuhan. Tuhan iring meh singkangku. Pegai meh jariku. Yes Lord. Dapat kami nemu Tuhan. Lebuh kami beserta dengan Tuhan. Kami tak takut Tuhan. Nama-nama penuh ti nunjuk ke depan kami Tuhan. Dapat kami nemu Tuhan, Tuhan kau kami Tuhan. Tuhan bisi kau kami Tuhan. Tuhan nuan. Nuan aja Ti nulung pengidupku Ku muji Nuan Tuhan. Oh. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Laban kami nemu Tuhan. Lebuh kami bepanggai ba Nuan Tuhan. Kami nemu jari Nuan Tuhan. Tiasa deka ngangkat ke kami. Kami nemu Tuhan. Nuan tiasa deka nyaup kami Tuhan. Nadai utai ti mar ba mua Nuan Tuhan. Ke pagi tu menyadi ku mai kitai. Sama dia jenuh. Sama ngenduk ke pala kitai. Kitai belematika suara ati Tuhan. Awakka Roh Kudus Tuhan betelai ba setiap pribadi kitai. Nama-nama pun utai ti deka dipadah Tuhan ngagai setiap pribadi kitai. Biar Roh Kudus Tuhan ti bekereja. Tuhan, ke pagi tu Tuhan Jesus kami deka berening. Kami deka meremi ba mua Nuan Tuhan. Tuhan, tu meh kami Tuhan. Tu meh aku Tuhan. Aku nyerahka pengidup aku Tuhan. Aku nyerahka pribadi aku agi nyari Nuan Tuhan. Maya ku merening Nuan ti tuchi Belematika pemanah Nuan Yes Lord Utai ngelingi ku nyadi ayun ba penampak Nuan Uo Semua kitai madahka. Maya ku ngasai pengerindu Nuan Maya ku ngasai penyinu Nuan Yes Lord Utai ngelingi ku nyadi ayun ba penampak Nuan. Sebab kitai madahka ngagai Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah Nuan. Semua kita madah ke Tuhan. Tuhan kami nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah Nuan. Sekali kitai madah ke Tuhan. Maya ku merening nuan ti tuchi Belematika pemanah nuan Yes Lord Utai ngelingi ku nyadi ayun ba penampak nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai penyinu nuan. Terima kasih Tuhan. Utai ngelingi ku nyadi ayun ba penampak nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Oh, oh. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Kami nyembah nuan Tuhan. Nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Oh, oh. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Sekali kita pada Tuhan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Yes Lord Tuhan. Untuk meh hati kami Tuhan. Untuk meh pengasai hati kami Tuhan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Kami nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Yeah, kami nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Oh, oh. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Yeah. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan. Oh, oh. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Yeah, yeah. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Yeah. Kami nyembah Tuhan. Oh. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Laban nuan Tuhan ti patut dipuji. Nang nuan Tuhan ti layak disembah. Siap pribadi ti ngelala nuan Tuhan. Tuhan, laban nuan Tuhan ti udah melayakkan kami. Terima kasih Tuhan ke setiap utai ti udah diberkati nuan ke setiap pribadi kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Tuhan. Tuhan, kami beri besai terima kasih. Kenapa utai ti udah dikereja nuan dalam penghidup kami. Kelebih agi Tuhan, ke setiap seput ti pagi, ti baru diberi nuan kami. Ke setiap pengerai ti diberi Nuan ke kami Tuhan. Ke setiap pengawa kerja kami Tuhan. Nuan udah cukup memberkati kami. Tuhan, terima kasih ke penyertaan Nuan dalam singkang kaki kami lebuh maya kami ti bejalai ba dunya injau tu Tuhan. Kami muji ngebesaika nama Nuan Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Tuhan. Tu meh lagu puji sembah kami. Piring ti diberi kami ke Nuan Tuhan. Terima meh Tuhan. Kami nyerahka semua nya Tuhan ke jari Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus te semua dah besampi. Amin. Haleluya. Kita semua terduduk. Beri kemuliaan ke Tuhan kita. Okey, kitai baka selama, kitai deka meri ngagai Tuhan laban Tuhan kitai udah chukup manah memberkati setiap iku kitai. Amen. Enggau pengawa, enggau gaji aa ti udah diberi Tuhan melalui majikan kitai nya. Okey, nyadi sehari tu pagi tu kitai deka mulaika baru berekat nya ngagai Tuhan dikena kitai ngerembaika agi ministri Tuhan ti deka dikena melalui pelayanan ba gerija kitai. Okey, kitai deka meri agi Tuhan enggau lagu Terima Kasih Tuhan. Haleluya. Okey, awakka kitai meri enggau ati ti gaga lebuh maya ke datai ke depan. Tuhan, ku meri terima kasih ke pemanah nuan dalam pengidup aku. Amen. Di dalam nuan ku bulih pengelantang. Dalam nuan ku bulih penyenang. Sekali lagi. Tuhan, ku meri terima kasih ke pemanah nuan dalam pengidup aku. Amin. Di dalam nuan ku bulih pengelantang. Dalam nuan ku bulih penyenang. Okey semua. Lebuh ku dalam penguji Nuan selalu nulung aku Terima kasih Tuhan Lebuh maya ku ti lemi Nuan selalu ngering ke aku Naka meh Naka meh pemanah nuan Tuhan Pemanah nuan tak ulih ku balas Tuhan Semina puji enggau sembah Ku beri ke nuan Tuhan Semua Oh, terima kasih Tuhan. Sekali lagi. Oh, terima kasih Tuhan. Haleluya. Okey, sebedau nya meri pengaga ati sereta petaniah ngagai Reverend Pas Daniel enggau Reverend Seria. Okey, tepik ke jari semua kitai. Berat meh nama nya. Okey, nyadi terima kasih Tuhan ti chukup badas enggau kitai. Amen. Nyadi mayuh mai kereja ajih Tuhan, pengerindu Tuhan enggau kitai. Nemu kitai semua orang gaga ati bendar makai pemakai di sumai bala kitai. Okey, nyadi sampai ke dua tiga kali nyilih ne. Agi lebih mega, utai ti kirauka aku pemayuh bala ne. Nyadi pemakai kitai Tuhan merekat ke iya. Nyadi semua pemakai nya enak-enak semua ku sida iya. Puji Tuhan ke semua bala kitai ti udah terlibat enggau enda terlibat mega dalam pengawa ti ngaduka AMC ti chukup mujur bendar, ti chukup Nama nya tadi meri puji mulia ke nama Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Nyadi pagi tu baru pulai ari ulu. Okay. Baru pulai ari ulu kemari ku mai bala team sida kemari lalu udah meeting MC lanjur ngagai kulu bala kami sebuat. Okay bedau ngetu. Nyadi aku bala team tu iya nya ari Pantai Baptist Church kala iya nemuai kitu. Nyadi terima kasih menyadi kitai. Kunak, Chin Kunak, enggau Timothy enggau bini iya baru ketema kali ok. Puji Tuhan ti udah mai baru pulai ari ulu kami kami sebuat. Bisi bala baru enggau kitai ke sehari tu. Ok bala ti bukai selamat datai semua. Bisi Sunday school? Nadai? Nadai, okey. Aku ngelalu ke Brother Kuna. Come here. Ya. Nyadi menyadi kitai nyadi Kuna ke besampi lalu mai jaku Tuhan ke sehari tu. Besampi ke pemeri kitai dulu au. Dinga. Tuhan Jesus kami terima kasih ke pagi tu. Tuhan ti cukup badas enggau kami. Ti enda kala ninggal, enda kala ngelengka ka kami, dalam semua utai nuan endang masuk champur Tuhan. Baik ka semua utai nya tadi, penusah enggau penanggul enggau penyenang pengelantang, nuan semampai begulai enggau kami lalu masuk champur dalam setiap segi, setiap saat dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan ti chukup badas enggau kami ti meri kami semua utai ti peguna kami. Pia mega sehari tu kami nyerahka pemeri ngagai jari Nuan. Awakka nya ngemesaika ngemuliaka nama Nuan. Awakka nama Nuan dipujika lalu mayuh agi pengawa deka dikerembaika lalu nengah gerija tu nyadi berekat ngagai orang bukai. Terima kasih Tuhan Jesus dalam nama Nuan aku besampi. Amen. Puji Tuhan. Uh, selamat pagi semua. Uh, saya nama saya Kun Ak dari Pantai Baptist Church Petaling Jaya. Uh, saya sudah menjadi Christian uh, sejak sekolah di universiti. Nyadi, So, nama iya Chin Kunak, ko iya, iya udah nyadi Kristian maya agi belajar ba universiti dia. Uh, bila saya belajar di universiti di Kanada, seorang kawan uh, uh, share itu Jesus kepada saya. Sejak itu saya menjadi Christian. Okey, nemu kita jaku bahasa nya nah. Okey. So saya suka hati, so I'm sending send greetings from Pantai Baptist Church. Nyadi mai jaku tabi ari gereja sida iya Pantai Baptist Church Kuala Lumpur. So we have been uh, a partner with uh, uh, our Reverend Daniel Keong for many years. Nyadi In, kami sida iya udah bekereja sama enggau pengawa Tuhan diulu ka aku. yeah, many years I have gone with uh, Reverend Daniel to go to the uh, longhouse to install uh, micro hydro. Nyadi mayuh bendar uh, anu lama bendar udah bekereja enggau aku sida meda pengawa Tuhan ti ngadu ke micro hydro ba setiap rumah panjai. Yeah. So yesterday we just came back from uh, Rantau Kemayang Manis in the Nyadi longhouse. demalam uh, lemai mari baru dah datai ari uh, menua dikumbai menua Rantau Kemayang Manis tauka Raka Ulung Kari. Yeah, we do some discipleship with uh, my team, uh, my team from uh, uh, Timothy and uh, Jadi kami sekuat Emily. ke tadi tim tu ngadu ke pengawa kemuridan ngagai rumah panjai laban sida baru nerima Tuhan. So we are so uh, glad and thankful that we can uh, work together with uh, Pastor uh, Reverend Daniel. Jadi terima kasih ngagai Tuhan laban ti cukup gaga benar ati tu ulih bekerja sama ngereja pengawa Tuhan. Okay. Today we're going to uh, talk about something about the mission of Jesus Christ, why he came and what it means for us. Nyadi ditu aku deka bekunsi ke mimit pasal nama pengawa Tuhan Jesus dalam pengawa penginjilan tu. If you read the text from Luke chapter 19:10, Kitai meda ba Luke bagi 19. It says, For the Son of Man came to seek and save those who are lost. Nyadi ditu nya tadi jaku Tuhan, Anak Mensia datai ku iya madah, iya datai deka ngiga orang ti tesat. So we are Christian, we know that Jesus Christ is our Savior. Kitai orang Kristian tu, kitai ke orang ti ngembuan pengarap Kristian endang nemu bendar Jesus Kristus nya meh nyadika Tuhan kitai enggau Pengelepas kitai. But do you understand why Jesus came? Nemu kita nama kebuah Tuhan Jesus datai ke dunya tu? What his mission means for us today? Nyadi nama reti visi iya tauka juluk ati Tuhan ngagai kitai kemaya hari tu? The Bible tells us clearly that Jesus did not come by accident. Nyadi Bup Kudus madah ngagai kitai iya datai ukai ta datai sengapa. He came with a divine purpose. Nyadi penatai iya nya datai ari Perintah Serega. Today we going to explore three key parts of Jesus mission. Nyadi ditu kitai meda gaya baka ni gaya misi Tuhan Jesus pengawa iya. Tiga pekara ditu deka dikunsika aku, ku iya. And how they should shape our lives as his followers. Dia kitai ka meda baka ni gaya Tuhan ngubah pengidup kitai ti nitih ke iya. Okay, first we say Jesus came to seek and save the lost. Jadi Tuhan Jesus nya tadi datai yang ngiga lalu ngiga orang ti tesat. Jesus did not come just to perform miracles or teach good morals. Jadi Tuhan Jesus ukai semina ngajar pasal jalai pengidup ti badas. His primary mission was to rescue sinners like us. Juluk ati atau ketuju ti kebenar. Ia nya tadi deka nyelamat ke nuan ngau aku. So it's a rescue mission. It's a rescue. Ya arti ngai tadi misi atau pengawa ti benar Tuhan Jesus nyelamat ke kita. Jadi penyelamat kita. So like a shepherd we sang earlier, he's searching for his lost sheep. Jadi itu tadi siti cerita ti ngenang pasal siku orang pengibun bedus ngiga belu jelu bedus ia ti lenyau. Jesus came for those who were far from God. Jadi Tuhan Jesus ngiga orang ti jauh ngejang ari Tuhan tau ke nak semak ngau Tuhan. The Bible says that we human have gone astray. We gone Jadi our own ko ways. Tuhan Allah Taala madah kita mensia tu jauh tau ke udah limpang ari jalai Tuhan. But he still loves us. So Ya, he ya agi rindu ke kita eh. so he came and he ate with sinners like us. Tang ia yang menjadi ia begulai semakai begulai dengan orang ti berdosa. He does not approve our sin. Ya. He does not approve of their sin. Jadi ia nya tadi menjadi ia nak membenarkan kita dikuasa oleh dosa. But he came to give us, bring us forgiveness. Tang ia mai kita nya tadi pengampunan dalam penghidup kita. So for us today, we must remember that we were once lost, Kita itu nemu dari empu dulu kelia. Sebedau kita nerima Tuhan Jesus, But kita Jesus- itu di, kita itu dikumbai orang ti lenyau dalam semangat, dalam pengarap. but Jesus found us. Tang Tuhan Jesus datai lalu tetemu ke kita. Now we must have the lost, have the heart for the lost too. Jadi dia tu nya tanggungjawab kita ti arap nya tadi patut ngembuan ati ti rindu ngagai orang ti agi bedau nemu Tuhan atau ngagai orang bedau Kristian ti agi lenyau dalam pengarap. Do we have a heart for our families, our friends, Ketika our kita communities ketika kita bisi ngembuan ati rindu dekat medak dekat nyelamat Who are still- ngagai kaban belayan kita who are still lost and need Jesus? tahu ke kita tahu ke ngagai orang ti bedau nemu Tuhan ngambil kesida oleh nemu Tuhan Jesus. Do we care about the lost as much as Jesus does? Tahu ke kita agi kita nya tarik ngembuan ati ti ibuh kiruh ngagai sida ke bedau nemu Tuhan tu sebakang ati Jesus Kristus. Actually, we actually we most of us do not care. Kadang-kadang mayuh kitai sekeda iya enda ibuh ke utai ke baka tu. Recently I went for a talk by the founder of Christianity Explore, Rico Tai. And Nyadi ditu nyeteri aku bisi macha buku siti kumbai kitai ngenang ke pasal uhh ngiga tu nama penginjilan. It's called Honest Evangelism. Nya ngenang ke pasal orang ti nginjil enggau ati ti bendar, enggau ati ti lurus. So he say why we don't evangelize? Jaku tanya e ditu, ku iya, nama kebuah sekeda kitai enda ngereja pengawa ti nginjil? So if we if we say that the heaven is so good and we want to go there. Ti kitai nya nemu nya tadi serega tu chukup badas, semua kitai rindu deka datai ngagai serega. And we if we pass on this life we are going there to a better place. Udah kitai ninggalka dunya tu, ninggalka dunya tu kitai nya tadi niki ke serega kin. Then why why are we not sharing this with our friends, our family? Enti kitai nya nemu serega tu badas, nama kebuah enda kitai nya enda bekunsi enggau kaban belayan kitai, enggau menyadi kitai, enggau kaban kitai ke bukai? Most of the time because we we love our love ourselves more than we love our friends and Kadang-kadang kitai nya tadi, kitai selalu ka merening rindu ke diri empu aja. Merening ngagai diri empu aja, jauh agi kitai deka ngerindu ke orang bukai. So he says that because we have a lot of also we don't evangelize because we have a lot of idols in our life. Jadi nama kebuah kitai enda nginjil? Kebuah siti mega laban mayuh bendar utai ti nanggul kitai ngetanka kitai, nagang kitai. We if we love something more than we love God. Enti kitai tu rindu ke utai dibanding enggau Tuhan Jesus, rindu lebih agi rindu ke utai bukai dibanding enggau rindu ke Tuhan Jesus. If we put more importance in our family, our job, our money, our reputation. Dia kitai nya selalu bendar ka nekan ka ari segi pengawa kitai ngagai diri sebilik enggau utai ke dikereja kitai tauka ngembuan ati diri empu. These are our idols. These are. Alu nya meh siti dikumbai kitai selalu ka nyau nyadi ke nyembah utai ke baka nya. So in order to evangelize we have to remove these idols. Nyadi enti kitai ka ngembuan ati ka nginjil, kitai nya naka ulih ngelengka ka semua utai ke baka tu, utai ti rindu lebih agi rindu ka utai tu ari ka rindu ka Tuhan. So how do we know what how to pinpoint what these idols are? Nyadi ngambika kitai ngerintai nama reti utai ti nyembah patung tauka utai ti uhh dikerindu ka kitai kelalu iga dibanding enggau rindu ka Allah Taala. These are the things that stop us from evangelizing. Itu meh sekeda utai ti selalu nagang kitai ari ti deka bekunsika tau deka nginjil tauka bekunsika jaku Tuhan. Rico Tais share a few things that keep us away from evangelizing. Nyadi tu sekeda utai ti selalu ngempang tauka nagang kitai ngereja pengawa ti nginjil. These are these are our idols. Nyadi tu dikumbai kitai baka patung tauka utai ke disembah kitai. What is your what do you daydream about? Nama utai ti kesatu nya tadi, nama utai ke dikinginka nuan? The what do you most care about having, increasing and keeping? Nyadi tauka kitai deka utai ti deka ngasuh kitai nya tadi ngenambahka agi utai ti dikerinduka kitai. To to us maybe sometimes it's our job, our business. Tauka kadang nya tadi kitai ngereja pengawa bisnes dagang Tauka pengawa kitai kalau nekanka nya kelalu iga. Maybe even our our church, maybe our church building. Tauka kitai nya tadi bangunan gerija. Sometimes things like nightmares also keep us from witnessing. Kekadang nya tadi kadang kitai nya kelalu baka ke kitai te nekanka utai ti Nama nya tadi ngenakutka kitai. Ya, what we fear losing, losing our reputation, losing our job. Kekadang utai ti ngenakutka kitai aku enggai ti aku ngereja tu kelalu iga aku tu ka lenyau ari segi pengawa aku, ari segi nama aku pia nya tadi. And also what do you pray about? Nama utai ka disampika kitai? Most of the time we pray for our families, our children. Kadang-kadang kitai selalu nekanka sampi ngagai diri empu, diri sebilik, ngagai anak kitai. We pray whether they're happy, healthy or are Lalu married. kadang kitai Whether kelalu they are nekanka married. sampi diri empu nya tadi, Whether they are ngambika successful. lantang, ngambika mujur, ngagai diri empu aja. Rather than we pray that whether they know Jesus Christ. Tauka kitai nya aaa dibanding kitai ka besampi ke orang ke bukai ke benemu bedau nemu Tuhan. So these are the few things that keep us away from witnessing or evangelizing. Tu meh siti pansik iya. Pansik iya sekeda utai ti nagang kitai ari ti ka nginjil. Okay, let's go to the next things that we want to know what's the mission of Jesus. Nyadi ngambika siti pekara nya tadi, siti da iya nya nama visi Tuan Jesus dalam pengawa ti Jesus, ngaduka pengawa nginjil secondly, tu. Jesus came to destroy the work of the devil. Nyadi penatai Tuhan Jesus tu nya tadi iya nya iya deka ngerusakka semua pengawa antu Sitan. Sin, sickness, death entered the world because of Satan. Nyadi dosa nya tadi ti ngujungka kitai nya kena penyakit lalu mai pemati. But Jesus came to break the power of evil. Nyadi Tuhan Jesus datai, iya deka mutuska tauka ngerusakka semua kuasa Sitan tu. He healed the sick. Iya ngeraika orang ke sakit. He cast out demons. Iya muru antu. And most importantly, he defeated sin and death on the cross. Iya telebih agi beguna agi ari semua utai, iya udah ngalahka kuasa pemati, kuasa dosa. So for us today, we live in victory because Jesus have already won. Kitai ke sehari tu menyadi nuhan enggau aku idup dalam pemenang Tuhan ketegal Tuhan Jesus udah menang. So we must stand firm in faith, resist the devil. Peransang ditu nya tadi enda tunda tan dalam pengarap. Kitai enda tunda ngelarika diri ari kuasa Sitan tu. And pray for the deliverance of those still in bondage. Nyadi kitai besampi ke orang bukai ti agi kena tanchang, agi kena perekuh ulih kuasa Sitan. Yesterday we have a chance to pray for the around the the longhouse people. Nyadi kami kemari bisi pagi kemari besampi ke bala rumah panjai. Yeah, many are having physical ailment. Nyadi besampi ke ari segi mayuh sida kena penyakit. I'm sure some are also um attacked by the evil one too. Nyadi kitai pechaya mega sida sekeda sekeda kena uhh nama diserang tauka uhh dirasuk ulih kuasa antu. So we got a chance to pray and deliver them. Nyadi kami bisi peluang besampika sida tu. So so Jesus came to defeat sin. Nyadi Tuan Jesus datai menyadi Iya ngalahka kuasa dosa. So he has already defeated death. Iya udah ngalahka kuasa pemati. So are we walking Jesus victory? Nyadi siti tanya nya tadi, kati ke nuan nya tadi dalam pengarap nuan ngembuan pemenang Tuhan? Are you still afraid of the enemy, the Satan? Agi nuan nya takut ke kuasa munsuh ke ari Sitan tu? When Jesus died on the cross, he has already defeated the Nyadi devil. lebuh meh Jesus mati ba atas regang, Yes. iya udah ngalahka kuasa Yeah, Sitan. he has defeated death and Satan. Nyadi iya udah ngalahka pemati lalu ngalahka kuasa Sitan. So we all should go, walk in victory. Nyadi ngambika kitai nya menyadi bejalai dalam pengarap enggau pemenang. Okay, thirdly, you want to know why Jesus came. Lalu ketiga tu, nama kebuah Tuan Jesus datai ke dunya tu? Jesus came to bring us into God's kingdom. Tuan Jesus datai ke dunya kitu ngambi kia mai semua kitai ngagai perintah Allah Taala. Jesus say, My kingdom is not of this world. Nyadi ku Tuan Jesus madah, A perintah aku tu ukai ba dunya tu. He came to establish God's rule in our hearts. Nyadi Tuhan deka meri kitai nya tadi perintah Iya, perintah Allah Taala nguasa pengidup kitai, dalam pengidup kitai. He preached the gospel of the kingdom. Nyadi Tuan Jesus bejaku ke pasal perintah serega. In Matthew chapter 6 verse 33. Matthew bagi enam ayat 33. He says. Can you read, read Okay, enam ayat 33. Tang ku iya madah, Tang giga dulu Perintah enggau pengelurus Iya, lalu Iya deka meri kita semua utai bukai. Matthew 6:33, right? Ya. Yeah. So we seek his kingdom. Kitai ngiga Perintah Allah Taala. His rule in our hearts. Nyadi Iya deka nguasa pengidup kitai dalam ati kitai. So many times we worry about our needs, our Kadang-kadang kitai kelalu kirau irau amat pasal utai ti dikena kitai idup, utai ti diguna kitai. What we eat, what we stay, what we wear. Kadang-kadang kitai kelalu irau ke nama utai ke dempa kitai, gari kitai ti kena kitai. But God is our creator, He create all things, He create the birds. Nyadi kitai patut nemu tu mega, Allah Taala ti ngaga semua utai, Iya ngaga jelu, ngaga burung. And the flowers and wild flowers in the forest. Tuhan ti mega nempa ke bala sida bungai tauka utai utai babas. They don't have to work, but they still God still feed them. Tang sida tu enda gawa, tang Tuhan agi mengkang meri sida iya pemakai. And what are we? We are His children. Nyadi menyadi, enti kitai dibanding enggau semua utai ti gaga Tuhan, naka meh pemanah kitai tu nyadi anak Allah Taala. It's like our children, do we care for them, for their food, for their Nyadi baka health? anak kitai ku iya, kati ke kitai enda meri sida pemakai, nyaga pengerai sida? So why are we still worry about what we eat, what we wear, what we Nah, baka ni gaya kitai naka uhh baka ni kitai tau irau ke semua utai ke dempa tauka utai ke dikena kitai. So God our Heavenly Father provide all this need because He knows us. Nyadi Allah Taala meri semua utai ngagai kitai, Iya ngelala kitai. He know, He love us. Iya rindu ke semua kitai. It's only the pagan who do not know God who chase after all these things. Nyadi semina orang ke nadai bisi pengarap bacha menyadi sida iya begiga enggau pengirau ati semua utai ke diguna utai ke dempa utai ke dikirauka sida iya. But God, but Jesus say, but seek first the kingdom of God. Nyadi jaku Tuhan tadi ba Matthew enam ayat 33, Giga dulu meh perintah Allah Taala tu. It doesn't mean that all these things are Not good, it's good for us too. Nyadi, aku enda madahka semua utai gari kelambi enti kitai kelalu begiga ke utai kenya tauka makai enda manah, enda aku bejaku ke baka pasal nya. But he say when we seek first his kingdom, all these thing will be added unto us too. Reti jaku Tuhan ditu, enti kitai nyembah Iya, ngiga dulu Allah Taala, giga dulu perintah Iya, semua utai bukai deka diberi Iya ngagai kitai. So we are the citizens of heaven. Siti patut ditemu kitai, kitai tu meh peranak serega. So if we are citizens of heavens, uh, do we care with those people out there, your, your friends, your relatives? Would you like them to be also in heaven? Nyadi enti kitai tu nyadi peranak Allah Taala, Kati ke kitai ka kitai nya sinu kasih ke sida ke bukai bedau nemu Tuhan lalu deka mai sida mega nyadi orang ti peranak serega. Do you like Jesus who love us so much he came down from heaven? Kati ke nuan nya rindu ke Tuan Jesus nya tadi iya datai ngagai serega lalu datai ngagai nuan? Willing to go to the cross to die for us? Lalu Tuan Jesus sedia nya tadi nyerah ke diri empu mati ba atas kayu regang. So how about us? Baka ni gaya kitai dah? Do we have that kind of same love as Jesus? Kati kitai agi uh, ngembuan pengerindu ti sebaka enggau Tuhan Jesus nya? The reality is that we love ourselves more than we love others. Kadang-kadang kitai selalu rindu ke diri empu ari kitai ka rindu ke orang bukai. We care about reputation, our well-being. Kadang-kadang kitai ka ngetanka nama diri empu, Ngetanka nama nya tu utai ti kemisi kitai. We we care about our how we reputation, our how we how we look in our face of our family. Nyadi kadang kitai ngetanka tauka ngetanka mua diri empu ngambika enda dipeda jai ba mua diri sebilik So nya tadi. so that's why we don't share, we don't witness, we don't Nya kebuah evangelize. kitai nya enda. Enda ka bekunsi ngagai diri sebilik, enggai ke dipejai ke diri sebilik, enggai ke dikenggai ke diri sebilik baka nya. So we are ambassador of Christ's kingdom. Menyadi siti utai ti patut diperati kitai, kitai tu menyadi ke wakil, wakil perintah serega. So we live by God's values, not the world's value. Nyadi kitai enda tuna ngembuan nilai pengidup kitai tauka ulah pendiau kitai ti nitihka Allah Taala. So we will seek God's will first. Kitai ngiga dulu peneka Allah Taala. Rather than our will. Dibanding enggau ngiga peneka diri empu. In everything. Tauka utai bukai. We work to expand His kingdom through evangelism, discipleship and Nyadi justice. kitai nya ngerembaika perintah Tuhan menyadi dini-dini endur ngena pengawa ti nginjil, nanam gerija tauka dini-dini endur. Yeah, that's why we we are happy to be partner with uh, Kota Samarahan. The church is going to be built. Jadi nya meh kebuah kami, ku iya madah, sama bekerejasama enggau gerija kitai Kota Semerahan, gerija sida. It will be used for discipleship. Ngambika mandi nirika gerija kitai nya ngambika ulih dikena kitai ngemuridka bala nembiak Tuhan. Yeah. So, are we living as true kingdom citizens? Tauka kati ke kitai jaku tanya amat kenda kitai tu nirika perintah Allah Taala? Or are we still trapped in this worldly thinking? Tauka kitai agi teperangkap enggau penemu dunya tu? So in conclusion, Jesus mission is clear, very clear. Nyadi ditu nya tadi menyadi visi Tuhan Jesus, juluk ati Tuhan Jesus jelas bendar, terang bendar. He came to seek and save the lost. Iya datai deka ngiga, deka tetemu ke orang ti bedau nemu iya. So we must go and share the gospel to. Nya kebuah aku meransang kitai ku iya bekunsika berita manah tu. He came to destroy the devil's work. Nyadi Tuan Jesus datai deka ngerusakka pengawa antu Sitan. So we must walk in power and prayer. Nyadi nya kebuah kitai nya besampi, ngereja pengawa besampi, kitai bejalai mega. He came to bring king, the kingdom of God. Tuan Jesus datai ke dunya tu mai perintah Allah Taala. So we must live for eternity, not just for this world. Nyadi ngambika kitai berundingka pengidup kitai jemah ila ulih idup meruan ukai bepanggai ba pengidup ba dunya tu aja. Let us pray. Aram besampi kitai. Lord Jesus, Tuhan Jesus, thank you for coming to save us. Terima kasih nuan datai nyelamatka kami. Help us to fulfill your mission in our lives. Tuhan ngambika visi nuan dikamatka dalam pengidup kami. Give us boldness to preach the gospel. Ngambika kami enggau ati ti ransing bejakuka tauka meritaka Injil nuan. Faith to overcome the evil. Tuhan ngambika kami mega ngereja pengawa nuan. And the wisdom to live as kingdom people. Ngambika kami ngembuan penemu ti bejalaika perintah nuan. May our lives bring you glory. Amen. Awakka seluruh pengidup kami ngemuliaka nama nuan. Amen. Amen. Amen puji Tuhan. Thank you for. Okay, terima kasih. Terima kasih um, menyadi. Okay, thank you brother for the God's word. Nyadi puji Tuhan, Tuhan cukup badas. Ingat kitai nama kebuah tuju Tuhan Jesus datai ke dunya tu. Nama kebuah Tuhan Jesus datai ke dunya tu? Terang bendar, iya nya tuju Tuhan Jesus datai ke dunya tu nyelamatka kitai. Amen. Nyadi siti mega jaku tanya, sema ke Tuhan Jesus nyelamatka nuan, ka nuan nyelamatka orang bukai nengah pengidup nuan? Nyadi amen. Siku aja dinga ditu. Ka kitai? Amen. Awakka kitai nyadi gerija ti nginjil. Gerija ti nginjil mai berita manah nemu ke nya ngagai diri sebilik. Chara nginjil tu mayuh chara iya. Ok, mayuh chara kitai nginjil nemu ke besampi, kitai nginjil ke setiap hari kitai nyereka besampi ke siku orang. Nah, ti bedau nemu Tuhan. Bala diri sebilik bedau nemu Tuhan. Nya enda enda ngira sapa tauka dini endur nemu ke iya nya ba luar ari tempat nuan bala kaban belayan. Aku selalu praktis baka tu kadang aku besampi ke menua tiap-tiap hari. Besampi ke diri sebilik te bedau nemu Tuhan. Ngiga ngambika Tuhan meri kitai peluang ne. Peluang bejaku ke jaku Tuhan. Kekadang bisi maya orang ngiga penemu kitai. Ba maya nya kitai mansutka jaku Tuhan. Ba maya nya kitai mantaika pemanah enggau pengerindu Tuhan. Menyadi chara kitai nginjil iya nya nitihka iring Tuhan. Ke nitihka iring Tuhan. Nama kebuah? Laban ngambika kitai nya selamat ba serega dedin. Enggai nuan meda apai indai nuan nya tadi tau kaban belayan nuan agi seberai. Aku agi suba sebedau kami sebilik nemu Tuhan besampi ka apai indai laban apai indai nya tadi bedau nemu Tuhan agi kering enggau pengarap Iban. Iya enda ulih dikereja ti jaku kitai ke nya aja tang iya begunaka sampi. Sampi tu kuasa ne. Kuasa ulih ngubah ati ngubah pengidup. Kuasa ulih mechahka kuasa antu sitan. Siti mega jaku ajar ke pagi tu, enti kitai nemu diri empu udah menang dalam Tuhan, nama kebuah kitai nadai bisi pengagit ngereja pengawa Tuhan tauka nginjil bejaku mimit. Kadang kitai nya eh malu pia nya tadi. Enggai ku orang nya tadi enggai bekaban enggau aku agi. Enggai ku orang nya tadi ngumbai aku nya tadi alim. Enggai ka mayuh meh jaku nya tadi nya jaku dunya magang. Jaku entu sitan nagang kita. Aku empu mega bisi penemu baka nya, bisi pengasai baka nya. Kekadang tu ngagai rumah panjai ke baru kelebih agi bisi kada bisi kena orang tu arap ke Tuhan lagi. Bejalai kaki semak bisi lima jam ti ngena kerita tu tadi semak nyau ke tujuh jam baru datai ba rumah panjai orang nya Ulung Kari din. Ka kena orang tu tadi nerima Tuhan Jesus. Ha kekadang sitan nya nipu kitai. Kadang aku madah enda orang nya tetap deka arap ka Tuhan laban kitai mai pemenang Allah Taala endang amat menyadi. Indah tu tadi mega kami bejaku pasal Roh Kudus Tuhan. Mayuh sida iya ngelala pasal nya. Sida udah nerima Tuhan tang bedau nyingkang singkang kedua enggau pengarap ka datai ngagai Tuhan. Nyadi ba aku menyadi dalam pengawa ti mela Tuhan tu iya begunaka pemerani enggau pengagit. Nyadi laban nama kebuah aku selamat ketegal Jesus. Lalu siti mega utai ti beguna bendar ti dikajar iya nya tadi, iya nya ngambika kitai ngiga dulu Perintah Tuhan dalam semua utai. Laban Tuhan Jesus deka nama nya nguasa dunya tu, Perintah iya. Peda kitai ba dunya tu menyadi mayuh utai ti nyadi. Penemu mensia enda puas ati ka ngiga penyalah. Nemu kitai? Penyalah pangan diri. Tang Tuhan rinduka kitai. Lebuh maya ninga berita nembiak siku 13 taun nya tadi dah, orang ke mansik agi sapa orang ti salah ngelaban iya. Udah ditumbak dalam tanah nya tadi. Ditumbak pulai baru. Bisi kita ninga rita nya. Ka ngigap mansik nama kebuah iya mati. Muai diri ari rumah ke tinggi tauka asrama iya. Nyadi menyadi laban pemuas ati mensia enda ulih ka ngiga penyalah diri sama diri. Tang Tuhan datai, ba aku ngajar aku cherita nya, Tuhan datai iya ngampun kitai. Iya nya tadi enda meda penyalah kitai. Lalu ketegal penyalah nya ngukum kitai. Iya meda penyalah kitai menyadi laban iya ka ngampun kitai. Tu Tuhan Jesus. Iya baik kendi penyalah kitai besai tauka mit enda meda beratika iya. Penyalah is penyalah. Penyalah endang penyalah. Dosa endang dosa. Tang iya nya tadi datai ngagai kitai enda ngakim kitai. Laban iya datai deka ngangkatka perintah iya, ka meda semua kitai nyadi orang ti arapka iya, orang ti udah ditebus, udah diampun ulih Tuhan. Amen. Arap ti sama diri. Tadi kitai Juni enggau bala team ngulu kitai belagu. Ok nyadi terima kasih ka jaku Tuhan ti meransang kitai anang berenti nginjil. Au anang berenti besampi ke bala ke bedau nemu Tuhan. Minggu tu challenge minggu tu ngagai kitai komitmen kitai ngiga siku kaban belayan pangan nuan baik dalam sampi. Sebut iya nama lebuh meh kita besampi kediri ke, besampi ke bala mayuh ke. Gaga komitmen minggu tu siku aja. Ku Tuhan madah enti siku orang nya tadi nemu Allah Taala, orang arap ke Tuhan, perintah serega chukup gaga. Perintah serega nya tadi gaga ati laban orang nya udah nemu Tuhan. Lalu kunsi ke jaku ngagai sida iya, Tagit, besampi dulu. Au. Besampi ke ati sida iya tebuka. Bisi maya sida nya tadi nanya nuan, Baka ni ga pengarap nuan sanu? Baka ni ga gerija nuan? Nya baru nuan nya tadi peluang ke endur nuan ulih nusui ke berita manah pasal Tuhan. Okay, laban sida iya enda ngelala Jesus, sida ngelala gerija. Sida iya nemu kitai Kristian. Jesus sida iya enda ngelala enggau bendar, tang sida ngelala gerija, iya ngelala nuan. Gerija tu jaku Allah Taala. Nuan mega jaku Tuhan. Nuan mai jaku Tuhan ngagai pengidup kitai mensia. Okay, kitai belagu. Okay, harap kitai sama nyediaka ati kitai kitai mai lagu Maya Aku Merening Nuan Ti Cuci Tuhan. Maya ku merening nuan ti tuchi Belemati ke pemanah nuan Utai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak nuan. Maya kami ngasaika Tuhan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai penyinu nuan. Yes Lord. Utai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak nuan. Kami deka nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup ku ka nyembah nuan. Oh, ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Oh, oh. Kebuah ku idup ku ka nyembah nuan. Sekali lagi kita madah ke Tuhan, Tuhan, lebuh maya kami merening nuan ti tuchi Tuhan. Maya ku merening nuan ti tuchi. Malam mati ke pemanah nuan. Tai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. ngasai pengidup nuan. Utai ngelingi ku nyadi ayun ba penampak nuan. Semua kitai madahka, Tuhan kami deka nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Yes Lord. Kebuah ku idup Ku ka nyembah Nuan Kami nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup Ku ka nyembah Nuan. Ya Tuhan Jesus. Kami akan nyembah Nuan. Kami akan nyembah Nuan Tuhan ti hidup. Tuhan ti berkuasa. Aku besampi Tuhan. Setiap kali kami ninga kecakuk Nuan, kami terperangsang, kami bisa pengagit hati. Jaku Nuan mai penghidup, mai ubah, mai kami penemu dalam, ngambil ke kami semak ngau Nuan. Kami tu me anak Nuan Allah Ta'ala. Sambut me kami jadi anak Nuan ti mai berita mana Nuan. Dini dini dur Tuhan. Pulai reto kami dekat jadi orang ti mai berita Nuan. Tuhan ngagai kaban pelayan ke bedau nemu Nuan. Ngagai bala menua ti bedau kala di layak di lawak Tuhan. Ngagai bangsa tidak kala ditegur oleh Injil Tuhan. Allah Ta'ala ngambil ke Nuan terus merangsang kami dalam pengerindu, dalam pengasih. Tuhan kami beri puji bahasa mulia ngagai Tuhan. Awak Roh Kudus Tuhan Tuhan. Beri kami peran pemerani Tuhan. Bahkan Tuhan beri pemerani ngagai bala anak murid Tuhan maya hari Pentecost. Babayanya Allah Ta'ala kami berguna ke pemerani tidak dari Tuhan. Kuasa mai Injil Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Awak keberkah risarito kami tekan ke setiap ikut kami mai Injil ngagai orang ke bedau nemu Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Jesus. Kang ngambil ke penghidup kami terus jadi orang ti mai Injil. Berkunci ke Injil. Awak ke perintah Tuhan penuh orang ti Arab Tuhan. Terima kasih Jesus dalam nama Tuhan aku bersampi. Amen. Puji Tuhan. Awak ke kita yang duduk magang. Tuhan berkat. Tepuk jari kita ngagai Tuhan. Tuhan rindu ke kita semua. Okey, bisa jago gerah kita. Eh. Gempuruk besar gereja Baptis. Kena ke 12 ngagai 14 hari bulan 9. Bisa berapa minggu? 3 minggu dah kita kali 4 minggu dah ke dah. Tak sebulan dah ke. Jadi itu gereja Baptis seluruh Sarawak. Dianggar ke pemayuh bala bisa manggai 500 ngagai 800. Tang selalu bala ngadu ketuk sampai 1000. Bala kita. Jadi kita di lawak, kita nya tadi di uh, di perangsang oleh ngau tu begulai ngau menjadi kita gereja Baptis ke Bukai ba seluruh Sarawak tu ngau gempuruk tu ba kapit. Okey, 12 ngagai 14 hari bulan. Tak aku ninga ritanya tadi 15 hari bulan cuti ya. Pelaba aku yang betul? Ah, 16 cuti mega. Panjai minggunya cuti. Okey, jadi plan jadi TK ngau tahu uh, ngagai form tu dah. Register tu nadai berbayar, oh. Pendaftaran jalakin nadai berbayar. Ngau gempuru aja. Tang makai ke diri, ngiga pemakai ke diri, tempat le diau ke diri, tambahan ke diri. Okey enggau gempuru kitai begulai enggau bala dedin. Nyadi orang ti mai jaku Tuhan Pastor Palan, Pastor Geraman enggau aku empu maya nya ila. Okey nyadi ngarap ka kitai sama enggau tu. Nyadi pasal tema nya tadi uhh beserakup neh beserakup mai ubah ti besai. Mai pangka ke besai dalam pengidup kitai. Nyadi lebuh meh kitai beserakup, kitai ka meda gerija Baptist tu seluruh Sarawak, aku ninga orang Johor datai meh, orang KL bisi meh datai. Nyadi ngambi ke kitai tu serentak mai Injil tu, nginjil ngagai bansa kitai, ngagai bansa orang bukai. Nyadi ngarap ka kitai blok masa tu au 12 ngagai 14 hari bulan dua malam. Hotel dedin nadai mayuh ha ti ka booking online tau online tang aku bisi udah reserve ba Maligai Hotel enam enam iti bilik enti kita ka ngiga aku. Sapa dulu sapa nya mengempu iya. Ba Maligai Hotel besai nya diau dia ulih lapan iku mega mai sleeping bag kediri besai ruang nya. Lima enam iko ulih dalam siti bilik nya endang ngawa nya. Ok nyadi aku meda uhh tempat nya besai nyadi ti kita ka ngena online mega murah neh ba kapit. Ba kapit mit ne nadai besai pasar nya. Ok nyadi mayuh orang ba maya nya ila pelaba ko. Ba Diwan Suarah Kapit dedin nyadi orang ti nyadi host kitai Gereja Community Baptist Church ba Kapit. Nyadi bala sida dia bekereja keras ngelaluka penatai kitai. Ok nyadi ingat ke nya enti kita ka bedatar pendataran tu nya tadi nadai nadai bayar bedatar aja ngambika nemu nama pemayuh bala deh pemayuh bala. Ok terang jelas? Jelas nah. Nyadi puji Tuhan terus besampi ka gereja kitai uhh pembangunan gereja kitai benung dalam pembangunan enti kita kia bejimat ka benung orang bekerja dia au ti kita ngabas mengai aku nang ngingat ka kitai. Ok nyadi enggai ka kena bebadi nama laban mayuh meda utai ke diau dia. Ke nyadi diatu orang benung nyemin tiang nah. Udah tiang ila engka lantai ke ne. Nah ne, ne ari ni. Betul ne benung nyemin tiang ne ah footing iya. Footing iya. Ke nyadi aaa pengawa. Nyadi terima kasih ngagai Pantai Baptist Church sida meri kitai suba 250 ribu deh ngagai bangunan tu. Thank you. Send our regard to Pantai Baptist Church. We are really appreciate. We continue on. Still uh, the bangunan here. We still uh, doing the, the the project is in progress. Okay. Jadi pray for us. Jadi ngarap ke Tuhan terus berkat ke kita. Amen. Sebedau taun 2027 aku ngarap ke bala kontraktor jampat ngereja nya. Oh. Ujung taun siti ila engka siap kene. Amen nya jaku aku aja. Oh. Aram sampi kita bisi announcement bukai. Madai aram diri kita kita sampi let us close the meeting. Uh, worship today. Ok, kita agi ulih ngangau ka aku pastor, ulih ngangau ka aku brother, ulih ngangau ka aku aki Ethan, ulih ngangau ka aku apai Isaac, nadai berubah. Semina terima kasih ke ketegal recognition ti chukup besai. Ketegal Gereja Baptist udah ngelala kami nyadi pelayan Tuhan, Ti udah lama bendar bejalaika pengawa Tuhan. Diri empu udah 29 taun, ini Isaac 36 taun. Jadi nya siti uhh nama nya tadi kehormatan tauka basa deh gerija ti paling uhh nama ngagai bala ti udah mela Tuhan. Jadi nadai berubah aku nadai berubah. Okey puji Tuhan semina tanggungjawab kitai besai agi. Nyadi munyi ke nya tadi kitai tu terima kasih ke KSBC ti udah nyukung kami duai udah meri pemeri ti chukup berega enda kala diberi orang chukup berega nama nama diberi kita. Baju kot keterubah iya ngena baju kot first hand. Ngelama tu second hand, meli second hand belama ba bundle baju kot dah. Nyadi chukup berega ngagai kami duai meri kami duai ngagai iPad nya pemeri ari KSBC chukup badas bendar. Tang lebih agi beguna kita pengerindu kita chukup besai. Ok dah nyukung dalam pengawa Tuhan. Ok nyadi nya ke lebih agi besai. Ok nyadi ngambi ke pengawa Tuhan terus mujur kitai bekereja sama mela Tuhan. Amen. Amen. Ok ku besampi ka kitai au. Let us pray. Tuhan Allah Taala ti kudus Tuhan ti chukup bekuasa ari atas semua utai. Pengerindu nuan nadai utai ulih mandingka Tuhan. Pengasih nuan ti udah mati ba atas kayu regang ngampun dosa kami. Alu meri perubahan meri kami kuasa atas semua kuasa pemati, atas semua kuasa sitan, atas semua kuasa penyakit, atas semua kuasa pengirau ati enggau utai ti nagang kami. Sitan di baruh kaki nuan. Sitan nuan enda ulih ngachau kami enda ngeruga semua bala anak nuan ke ditu. Tuhan penyerakup kami datai ari nuan. Pengerindu kami Tuhan datai ari nuan. Gerija tu terus diintu dijaga nuan. Ngambi kami mai Injil nuan ngagai luar Tuhan, ngagai kaban belayan nuan. Kami enda ngetu ba bilik tu aja, pulai ari tu kami mai Injil nuan bekunsi ke orang bukai, pulai kitu ke baru ke mai mai pemenang nuan. Tuhan Jesus, Tuhan ti chukup pengasih. Allah Taala ti meri pengerindu ngagai nuan, Jesus Kristus ti udah mati ba atas kayu regang ti ngampun dosa nuan, awakka kuasa Roh Kudus Tuhan nyempulang pengidup nuan belama-lama iya ari diatu sampai ke belama iya. Amen. Tuhan berekatka nuan. Puji Tuhan. Ok, nyadi Tuhan berekatka. Tabi jari enggau pangan diri.